Z Ewangelii według świętego Jana. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Jezus powiedział definicję największej miłości, oddać życie za przyjaciół, a potem tą definicję przekroczył. Okazało się, że podał nam definicję swoim życiem i jest to definicja jeszcze większa. Oddać życie za nieprzyjaciół. Jezus swoimi czynami, swoją ofiarnością przekracza definicję przez siebie właśnie podaną, definicję miłości największej. Jego miłość jest nie tylko największa, jest przekraczająca tę największą. Do zobaczenia jutro.